Wat betsjut de leafde foar jo? Leafde betsjut, it is in, in, in elastykje. Ja, dat moat ik miskien even útlizze. Sjoch, in goede leafdesrelaasje is as in elastykje. Ast altyd mar in elastykje oanlûkst en oanlûkst, dan giet it op in gegeven momint stikken. Of de elastisiteit dy giet der helemaal út. En ast ast it loslitte kinst, sjoch, dan bliuwt it rekber. Ja, dan moatte we eigentlik even, moatte we even dêrhinne. Dat is de leafde foar my. Dat is echte leafde? Dat is myn frou. Want dêr bin ik hiel wiis mei. Al hiel lang. Hoe lang? Hoe lang? Oh, dan mei ik getallen neame. No, dy haw ik kennen leard uh, doe't ik 16 wie. En we binne uh, letter troud en we binne noch steeds by elkoar bleaun. En dat komt troch de leafde, Geartsje. Wat betsjut de leafde foar jo? Nou, net safolle eigentlik op it ogenblik. Dat is in ferkearde, ferkearde fraach foar my, want ik bin krekt skeiden. Dus, dus dat, uh, ik ha der net safolle mei op it ogenblik. Mar der wie in oare man en ja, dan lukt it net mear, no. Ja, en dat wie it ferhaal eigentlik. Ja, it is al in jier lyn, dus... Uh, en ik pak myn leven wer op en ik gean der fierder mei. En stean je iepen foar nije leafde? No, noch net. Foarlopich net. Wat is der sa leuk oan de leafde? Um, it hiele unike gefoel by immen te hearren. Ja, en ja, de, de yntimiteit. En it hoecht net altyd seks te wêzen. It kin ek gewoan it hiele fertroude, um, it hiele fertroude mei mekoar wêzen. En ja, ja. Hoe witst no dat it echte leafde is? Ja, omdat it noflik fielt. Ik, ik, fiel, ik fiel my thús. It is mar sa'n wurdje, dat leafde. Mar it, it is gewoan in noflik gefoel en je binne... It is goed. Hoe tinke je om in uh, nije leafde te finen? Mar sjogge we jo aansten op Tinder? Nee, ik tink it net. Nee, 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 echt net. Nee, beslist net. Mei ik jo toch in hiel soad leafde tawinskje noch? Dankjewol. Dankjewol.